yuav los tham txog peb hom neeg uas peb tsim nyog yuav tau muab tshem tawm yog hauv peb lub neej mus. Vim rau qhov peb hom neeg no, txawm peb yuav tseg cia nyob nrog peb tus kheej los nws tsis pab tau peb yam dab tsi li. Hom thib ib yog hom neeg uas nws ua zoo rau yus thaum nws xav tau kev pab ntawm yus. Lub sij hawm nws tau kev pab ntawm yus tag lawm, ces nws kuj tsis pom yus txoj kev zoo. Hom neeg no muab tshem tawm tau ceev npaum li cas zoo npaum li ntawd. Ob yog hom neeg uas lub sij hawm peb ntsib qhov nyuaj los yog ntsib teeb meem dab tsi nws tsis pab, tiam sis nws tseem pab ntxiv ua rau peb mob tshaj plaws tuaj. Hom neeg zoo li no muab tshem tawm tau ntawm peb lub neej sai npaum li cas nws yuav zoo npaum li ntawd rau peb tus kheej. Hom neeg thib peb yog hom neeg uas tim ntsej tim muag hais zoo, tiam sis tom qab ntawd hais lus saib tsis taus peb, tsis ntshai tsam peb tu siab rau